Bendito ken managayat a Madi Nasantoan, Apo Dios, madaydayawkay ken kanayon, Apo, iti daytoy nga gundaway, agyamankami manen kenka, Lord God. Iti naimbagmo iti tunggal maysa kadakami, kangrunaan, Lord, nga agyamankami iti panangkatipon-tipon iti daytoy nga disko, tapno, Apo Dios, iti selebrasionan iti panag-devotion ditoy Corpus. Ket, Apo, ammomi adu dagiti dalan nga nagkurangan kenka. Ket, Apo, pakawanenka ti tunggal maysa kadakami, tapno, Apo Dios, saludakan nga immay manen kenka iti daytoy nga gundaway nga agdawat manen, Apo, iti parabur ken bendisionmo kadakami, Apo Dios.